салом алейкум мухлисои варзиш. ҳозир мо барои шумо якчанд усулое ки ҳолате ки саперник ай боло кор кардесай ай палажини буромадана мо ишон метем. мо дар ҳолате ки дар замине саперники мо ай боло кор кардесай мисол саперник меқапа гарданимонра мисол ҳолате меқапа ба и кор кардания мо дасти чапмона дар и тарафи мемонем ай тарафи чап дастмона ай тараф мемонем барои ёрдам додан ки мо вақте ки мекашем и даста мевардорем корпус қати мевардорем хмиён қати мевардорем и даст қати и даст шамҷаш меқапем ай китфиш меқапем ай и тараф пора мемонем пора ай тараф мемонем ки пора буқапа нагрезона вақти чида нагрезона иса порам ха мемонем вақте ки аввал як ис мекунем барои фреб додам ки мисол вазнша ис бигира ки барои кори мо осон шидан пора наздик мекунем ба ин даст китфа меқамем даст ай тараф мевардорем саперник ай меғалта бё як борига такрор мекунем на саперник дастша ай гардан мондавиде мо пора меёрем расчёт мегирем пора меёрем даст ай тараф и даст дар китф меяд сраза мевардорем саперник мера бо агар ҳамин ҳолате ки нагзашт ҳамин палажени нагзашт мо дигар ошавози истифода мебарем ҳамун палажени дигар оша истифода мебарем шоб ҳолате ки намегзара ҳам палажени мо дигар роҳа истифода мебарем саперник метавонад ки даст бо рост мекунад вақте ки мо палажени истифода мебарем рост мешавад мо ами дастмона ина ай замин амхел меёрем ам кари даста меёрем амхел мезанем на иҷа даста қад мекунад иҷа вақте ки мезанем даста хам мекунад даст бояд амис бирава ба и даст қапидаш биқапа ба гардан қати меқапава наздик мешавад вақти наздик мешавад ҳами даст ҳаму истифода мебарем ҳам қадре ки алиш мешавад ки даст айҷа меяд даста мекашад вақте ки меяд корпус мерава худаш пора мемонем амхеле бо мевардорем амхел мевардорем амхел мерава бё як бори дигар ина даст амхел меяд даст меяд дастша бояд қат кунад даста қат кунад наздик мешавад ба мевардорем мехавад бояд дига намекашад мо дигари палаженера ишон метем ки вақте ки ҳар риво ки нагзашт бо и роҳа истифода мебарем дастора мезанем вақте ки мехезад хестанда мо почара меқапем ба и даст меқапем и дастмо ихел медурояд оринг медурояд ини оринг медурояд мекашад пора вақте ки мекашад и пеш меравад и қад боло мебарем мебуроем меқапем ин палаженина мезанем мехезад и даста мебарем даст пеш меёрам и куни оринги қади хел мегирем куни оринги қад мегирем ба ҳолате ки треугольник надрояд мевардорем сраза медроем мо ами палажени дигар хелша ишон метем камтар рискай ами кор кардана не ки хай ба ҳар ҳол мешавад ҳолатое ки мегзарам амиго мегзарам вақте ки инам хел шудагия мо сраза метавонем ина баракӣ мегардем вақти баракӣ гардана инҷа ҳуй мешавад тол мехӯрем сраза тол мехӯрем мебуроем меқапем ина бё як бургия
وقتی که برکی میگردیم برکی میگردیم هوی میشوه اینجا هوی میشوه بر درسته وقتی هوی نمیکنیم بر وقتی میوردیم سراز اسم میگویم میکپیم حالت دیگر که اگر میبینیم که وشکی نگذشت حالت دیگه که وقتی که سپرنیک همینجا کپیدگی این پلاژینی کپیدگی ما هم میکپیمش همین پلاژینی رنگی هم واری دست هم میبریم این دست هم میکپیم هم خیلی کوچوک میکنیم هم پورا این حالت هم میبریم باید پور راه میگیریم پوش هم میکپیم که نگریزونه میکپیم سرازا نزدیک میکنیم خنونده نزدیک میکنیم سرازا میبرداریم نه وقتی گردن هم میکپه ما هم میکپیمش نزدیکش میکنیم چند کاره میتونیم نزدیک میکنیم امیسه میتونیم که اولی سفره بشتیم وقتی که وزن ایسی میکشه میبرداریم شما ما حالت که گفتم که برای چی ایتایم و پس نه ریسکونیه برای چی گفتم برای که میتونه که وقتی که ما تا خوردن دا گوشهشی بکپم را میتونه برای میخواه کم تا ریسکونیه میکور کردن خیلی میشه حالت توی که سرازا بکنی میگذره میشه حالت که اما سرازا کنی میگذره دیگه کمتر ریسک برای کردن یامو برادرای عزیز برنامه امروزه ما به انجام رسید اگر که شما اصولای نو بخواین اگر اصول نو بخواین در کامنتر ما بنویسین ما برای شما ویدیو میکنیم میپرتویم برادران عزیز اگر بخواین که هم خیلی ویدیو ما زیاد شد در سیلکه زیر ویدیو در اومده پادکست کنید